nggak ngelarang. Abi mau main futsal, mau main bola, terserah Abi. Umi juga seneng kok. Biar Abi olahraga, biar badan Abi sehat. Iya bener, Mi. Yang penting sama Umi, Abi bener main futsal. Jangan bohongin Umi. Umi nggak suka kalau dibohong-bohongi. Abi mana pernah bohong sama Umi. Serem tau. Yalah. Seprul. Sabar, Rip, sabar. Lah ya gua udah sabar banget. Ya kalau sudah indah sabar, kamu turun saja. Emoh, nggak mau gue. Seperti sapi. Emoh. Hehe. Hehe. Eh. Hehehe. Eh, Neng ada di mari rupanya. Abang cari-cari di butik, di tempat kita makan biasa, kagak ada. Untung radar abang kuat tuh, ngeng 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 ngeng. Hehe. Ternyata di sini istri abang yang cakep, yang cantik, yang botoh. Hehe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, seru sekali ini makan siangnya. Ah, udah mau langsung makan? Iya. Monde mande. Dinda cantik sekali hari ini. Masa sih? Iya. Mas, nganu, kalau papa lihat-lihat, mama tuh awaknya tambah langsing deh. Papa ngedoain mama keguguran. Enggak. Maksud papa, mama tuh, Maksudnya apa? Pa, kalau mama kurus, mama langsing, ya bayi mama nggak sehat dong. Iya. Lah ya maksud papa, awak mama tuh subur, lemu. Gitu dong, Pak. Kalau gitu kan mama jadi senang. Heeh. Jamil kok salah ngasih ide sih. Makan sayuran gitu. Kenapa, Pi? Ih, apa sih? Abi kok ngeliatin Umi sampai segitunya? Abis Umi cantik. Elah, gombal. Dia emang bener Umi cantik. Abi mau kemana? Biasanya kalau Abi muji-muji Umi, Abi mau jalan. Oh iya ya, pinter banget anak Umi. Mau kemana, Bi? Enggak, Abi nggak mau kemana-mana. Abi mau kemana? Abi. Itu sama abang. Tega. Ih, kenapa abang yang tega sama Neng? Abang janjinya mau nemuin Neng. Tapi abang ingkar janji. Kemarin seharian Neng tungguin, abang gak datang-datang. Abang sibuk, Neng. Sibuk, sibuk, sibuk apa? Makanya Neng jangan marah dulu. Neng dengerin dulu abang. Iya ini Neng dengerin, sibuk apa? Si Rambo, Neng, mau ngejual angkotnya. Makanya abang panik. Dari kemarin sampai tadi tuh abang nyari-nyari si Rambo. Untung alhamdulillah kagak jadi tuh si Rambo jual angkotnya. Abang gak bohong kan? Kagak, Neng. Dosa, Neng, ngebohong sama bini. Makanya kan abang kagak pernah. Dosa. Sama ini kan Neng dibohongin terus. Abang kan kagak kerja, Neng. Abang kan kerja terus. Abang kan orangnya rajin, pekerja keras. Coba kalau misalnya angkotnya si Rambo itu dijual semua, abang nganggur. Abang kagak bisa nyenengin Neng lagi. Hei. Gitu senyum napa dari tadi? Kan cantik. Hei. Mi, Abi ngebayangin kalau Umi nggak ngomong sama Rambo, aduh Mi, angkot pasti udah dijual sama si Rambo. Umi gitu loh. Umi kan pinter kalau ngerayu. Oh ya kan? Iya, Umi. Umi yang paling cantik. Abi mau kemana sih? Ini Mi, minum. Mau kemana? Udah jujur aja sama Umi. Gak usah senyum-senyum. Kemana ayo? Futsal? Iya. Itu bagian dari perjanjian dengan Rambo, Dinda. Dia bilang begini, kalau kamu mau narik, kamu harus temani saya main futsal. Begitu katanya. Oh gitu. Ya main aja. Alhamdulillah. Ayah mau bohongin Bunda ya? Hah? Auda teh mau bohongin Wulan? Enggak. Si Rambo itu kan gagap, Mi. Umi udah tahu, nggak usah dijelasin lagi. Nendang bolanya aja juga gagap, Mi. Kalau bukan kita yang ngajak main, siapa lagi? Berapa? Satu orangnya berapa? Patungan berapa? Mana mungkin Auda mau ikutan main kalau disuruh bayar. Pinter Auda. Umi nggak ngelarang Abi mau main futsal, mau main bola, terserah Abi. Umi juga seneng kok. Biar Abi olahraga, biar badan Abi sehat. Iya bener, Mi. Yang penting sama Umi, Abi bener main futsal. Jangan bohongin Umi. Umi nggak suka kalau dibohong-bohongi. Abi mana pernah bohong sama Umi? Iya sering, Mi. Abang, tapi Neng beneran loh ya. Pokoknya kalau abang nggak perhatiin Neng lagi, Neng mau kabur. Ya Allah, haus banget ya, Pak. Iya, Ma. Pak, Mama tuh seneng kalau Papa mau olahraga, biar badannya sehat. Nanti kalau Mama sakit atau Mama melahirkan, Papa kan kuat gendong Mama. Gua kurang yakin kalau omongan gua disampein ke bini-bininya. Apa gua samperin ya? Ayo dong, sayang, nyala. Jangan mogok. Rambo udah pusing mikirin supir. Masa kamu musingin? Ayo dong, sayang. Yang betul dong kamu. Kamu biasa pelan-pelan dong, Yip. Biasa main di lapangan di kebun, Mel. Indah lihat jaring dia itu. Wah, akhirnya kita main futsal juga. Buset deh badan lu. Bye-bye ketemu dogi lu. Tulang mulu. Semprol. Pemanasan lu, pemanasan. Oh, iya. Lu ngapain ganti baju?